Les chiens marchaient sur la France. Enragés, ils détruisaient les hommes et détruisaient les âmes. Dans toutes les régions, les maisons brûlaient. Des corps traînaient dans la boue à l'entrée des villages. Les béliers heurtaient les portes des châteaux. Le bois lourd, épais, cédait à force de coups. L'huile ébouillantait les malheureux sur les échelles. Ils tombaient, transpercés de flèches. La vie ne comptait pas. Dieu veillait au paradis. Il accueillait les hommes à bras ouverts. La maladie, la détresse, étaient transitoires. Plus haut, plus loin, le salut. Les mois, les années se succédaient entre les batailles et les traités de paix. Les saisons passaient sur les ruines. La mousse et le lichen repoussaient sur la pierre et la nature se nourrissait du sang. Passées les guerres, l'herbe jouissait, verte à nouveau, les arbres plus forts, l'écorce raffermie. Avec la paix qui s'enlisait et la nature guérie, les combats pouvaient reprendre. Les territoires changeaient de chef, ils changeaient de loi. Certains enfants naissaient mort-nés, les survivants devenaient des soldats. Des maladies vidaient les villages, les pillages et la haine faisaient le reste. Les lois nouvelles des nouveaux rois ne protégeaient personne. La mort allait et venait, la vie subsistait par miracle. Des frontières se trouvaient proclamées, défendues, aussitôt violées. Les innocents par milliers payaient le prix de cette guerre contre un ennemi venu de l'autre côté de la mer et qui prenait le pays en tenaille. Une guerre sans fin. D'aucuns cherchaient son origine. Elle était née avec le monde et la vie même. Depuis qu'il y avait des hommes, d'un côté et de l'autre de la mer, ils s'entretuaient. Des lettres de sang écrivaient l'histoire. La guerre s'arrêtait parfois, reprenait plus loin vers le sud, se déplaçait toujours. La mort noire l'avait ralenti 2 années seulement, jonchant les villages de corps. Les combats s'étaient tant répandus qu'il ne restait plus rien du royaume. Trop rares les villages qui n'avaient pas brûlé. Les ennemis poussés au sud et au nord faisaient des pays voisins leurs alliés. La guerre civile et des divisions de langues sans fin ajoutaient au chaos. L'unité rêvée du pays se fragmentait. Ce siècle de guerre était le siècle des tueurs. 5 hommes. Ils combattaient pour la France. Ils ne savaient plus s'ils luttaient pour la libérer, la protéger ou pour en repousser les frontières, mais ils se battaient pour elle. Ils avaient tué et tueraient encore. Ils avaient fait reculer les ennemis qui arrivaient en masse depuis terre et mer. Désormais, ils avaient ce projet de meurtre, tuer un des leurs. Le monde allait si mal que les hommes ne se suffisaient plus des Anglais. Ils se créaient des ennemis dans leur propre rang. Certains disaient que ce siècle était le pire des siècles, où les frères devenaient des cibles. Les 5 hommes, parés pour tuer, vivaient dans la guerre depuis leur naissance. Ils avaient passé cet accord, tuer un des leurs qui était pire qu'un ennemi, tuer un ami qui méritait d'être tué. Cet ami condamné, ils l'appelaient la bête. Pour eux, il n'y avait pas de scandale. La bête n'avait d'allié que les couleurs. Elle ne se battait pas pour la France, elle se battait pour tuer. Dans le grand flou des batailles et la fatigue morale, la bête devint la seule certitude. De leur camp, elle méritait tout autant, sinon plus, de mourir que les Anglais. Sur terre, il n'existait pas d'être vivant plus laid d'âme, plus cruel et plus sale. La tuer revenait à une mission de charité pour tous. Les 2 armées allaient s'affronter. Leur roi, l'un d'Angleterre, l'autre de France, rêvait de victoire. Les 5 tueurs l'appelaient la fausse bataille. Fatigués des combats, la veille du grand affrontement, ils avaient conclu un pacte.
Cette mission était leur secret. 5 visages distincts parmi les milliers, les pieds dans la terre, les chaussures usées par la route. Ils n'étaient pas frères. Ils se ressemblaient pourtant. La même crasse couvrait leurs traits, le même épuisement des campagnes. Ils ne voulaient plus combattre les Anglais. Ils se moquaient de la guerre des seigneurs. Ils voulaient la tuer, elle, seulement elle. Ils voulaient la tuer pour faire cesser son avancée sanglante. Aloïs, le plus jeune d'entre eux, avait rencontré les autres à mesure des batailles. Bertrand, désormais son ami, chrétien comme lui. Dos noir, au corps couvert de cicatrices. Angelier, le taiseux gorgé de colère. Et Païen, qui n'avait pas de nom et ne croyait pas aux dieux chrétiens. À eux 5, ils avaient planifié la mort de leur cible. Les soldats tués, elle massacrait. Cachée sous son aume qu'elle ne retirait jamais, la bête n'avait pas d'âge. Elle ne leur ressemblait pas. Ils voulaient la détruire, elle qui s'était toujours battue à leur côté, leur fidèle compagnon de haine, la bête qui méritait de mourir. Leur haine du monstre les réchauffait dans la nuit froide sous leur couverture trouée. Elle méritait de mourir. Elle méritait de mourir, encore plus qu'eux-mêmes.